Bang Bro. Cari apa, Bang Bro? Ada duit terserak ya, Bang Bro? Tangkilang, eh, langkitang. Oh, tangkilang. Ya. Oh, weh, banyak deh. Beda, ambiak. Oh, sana, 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 banyak. Mana? Sana, sana. Ah, sana ada. Di sini aja nggak habis nih, banyak banget. Wih, apaan boros pakai jangan gini. Mantap, Mas MB. Itu bantuak lai. Tu. Ikut ayo, rekam. Iya. Samo aja manungguak saroknyo. Baru ada. Baru ada. Gila. Mamotong lah ni gambar nak deh, Bang. Ini langkitang. Buat apa barang tu? Nggak ada. Nggak kepake ya? Buang, buang. Kalau tahu ya, awak jan jua. Jua, awak kadang tu mah. Oh, lah panas ember. Penuh tu, lebih lagi. Ko inyo sudah nyerah dah. Sinan paling banyak alek tu. At, inyo sadonyo tu. Dah lah saruak inyo nyo. Samo itu kereke. Elok tu jangan talang lah tadi. Siang. Bingung lah, kayak tu kan, bebek lah, tak makan bebek. Bebek lah. Kalau lemuah mangaluan isi tu, jan bebek. Kalau aia pasang, mungkin panuah siko nak. Aia. Ndak. Oh, lah panuah ember. Lah panuah ember. Capek panuah ember. Ini banyak tinggal gaguang aja, eh. Ya, tapi tu inyo sadonyo tu. Kalau kampung kan di tangah sawah tu. Kan samo aja kan? Dia penuh dah. Barek tu maranjo langkek, raso macam langkek basi tu. Ah, tu, sip. Oke, lai. Satu ember penuh. Wih, mantap, eh. Dah. Ini habis.